سلام أصدقاء، مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو ديال لا فورس دو فونت، واللي غادي نشرحوا فيها لا بوليتيك ديال الريكروتمون. وبالمناسبة راني ديجا درت جوج ديال لي فيديو، غادي نخلي لكم لي ليان ديالهم في قناة الوصف باش تفرجوا ليهم وتستافدوا منهم مزيان. دونك على بركة الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لا بوليتيك ديال الريكروتمون. اول حاجه غادي نعرفوا شنو هي لي زيتاب ديال الريكروتمون، وثاني حاجه غادي نشوفوا وهي لا تاي دو لا فورس دو فونت. كيفاش غادي نحسبوا هاد لا تاي دو لا فورس دو فونت؟ alors نشوفوا les étapes de recrutement. Premièrement, c'est la préparation de recrutement, déterminer les besoins, turnover, vieillissement et les objectifs, présenter les moyens et les contraintes, et préciser le nombre, la taille de la force de vente et le profil des candidats. Deuxièmement, recourir aux méthodes de recrutement interne, l'inventaire des ressources humaines, les nominations. Troisièmement, recourir aux méthodes de recrutement externe, les annonces dans les divers médias, les événements sociaux, les établissements d'enseignement et de formation, les réseaux Internet, les candidatures spontanées et les agences de placement. Quatrièmement, tester le candidat. Tests de présélection, les tests écrits et les tests oraux. Et finalement, les choix définitifs. هادو هما كاملين لي زامي لي زيتاب دو ريكروتمون. اول حاجه كنديروا لا بريباراسيون دو ريكروتمون، كنحددوا فيها لي بوزوان ديالنا، مثلا لو تورن اوفر او لا لو فييسمون ديال شي ان سالاريي قرب ياخذ التقاعد ديالو وغادي يخرج. الوغ خصنا نحضروا هاد لي بريباراسيون ديال الريكروتمون. ولا كنديروا بريزونتي لي مويان اي لي كونترانت، كنشوفوا لي مويان اي لي كونترانت ديالنا. ثالث حاجه كنبريسيزيو لو نومبر ولا لا تاي دو لا فورس دو فونت اي لو بروفيل دي كانديدا. هنايا في هاد المرحله كنديروا لا بريباراسيون دو ريكروتمون. ثاني حاجه كنديروا ريكورير او ميثود دو ريكروتمون انترن، مثلا كندير لانفونتير دي ريسورس هيومان ولا لي نوميناسيون. فهاد لو دوزيام ايتاب نقدروا ناخذوا ان كانديدا ولا نديروا ان ريكروتمون انترن من داخل الشركه بلا ما نحتاجوا نديروا ان ريكروتمون اكسترن. ياك من بعد الا ما كانتش هاد ريكورير لي ميثود دو ريكروتمون انترن كنديروا لو ريكورير او ميثود دو ريكروتمون اكسترن، كنجيبوا ان كانديدا ولا كنديروا واحد ريكروتمون اكسترن من برا من لونتربريز. ولكن كيفاش كنحددوها؟ كنديروا لي زانونس، كنديروا واحد الاعلانات دون لي ديفير ميديا، كنديروا مثلا دي زانونس في الانترنت ولا في الانترنت كما قلت لكم، ولا عن طريق لي ميديا في لي راديو في لي زانونس بوبليك، مثلا وظيفه بوبليك، هادو كيسموا لي زانونس او ديفير ميديا. ولا كنديروهم لي ايفينمون سبيسيو، ولا في لي زيتابليسمون دونسينيومون دو فورماسيون كنديروا دي زانونس. حنايا كنحطوا دي زانونس في هاد لي زيتابليسمون دونسينيومون اي دو فورماسيون، او لا في ريزو انترنت، مثلا كنحطوا لي زانونس ديالنا دو ريكروتمون في الانترنت. ولا كنديروا لا كانديداتور سبونتاني، ولا كنديروا لي زاجونس دو بلاسمون، ولا كنديروا هاد لي ميثود دو ريكروتمون اكسترن في لي زاجونس دو بلاسمون. من بعد المرحله الرابعه كنديروا تيستي لي كانديدا. كيفاش كنديروهم هاد لو تيست دو كانديدا؟ كنديروهم اما عن طريق لو تيست دو بريسيليكسيون، كنديروا السيليكسيون ديالهم، مثلا فاش كيصيفطوا لنا السيفيات ديالهم بحال هكا كنديروا السيليكسيون ديالهم. من بعد كنديروا لهم تيست اكري، كنديروا مثلا واحد الكونكور اللي هو كتابي ولا بحال هكا، كنديروا كنشوفوا لي كومبيتونس ديالهم كي دايرين. من بعد كنديروا لي تيست اورال، وهي اللي كندير فيها لونتروتيان اورال ديال لي كانديدا. واخر مرحله من بعد ما كنديروا هاد لو تيست دي كانديدا كنديروا لو شوا ديفينيتيف ديال لو كانديدا ايديال. دونك هادو كاملين لي زيتاب دو ريكروتمون. ندوزو دابا لا بوليتيك دو ريكروتمون اللي فيها لا تاي دو لا فورس دو فونت. كيفاش كنحسبوا هاد لا تاي دو لا فورس دو فونت؟ لا تاي دو لا فورس دو فونت
c'est le nombre des vendeurs d'une point de vente. Alors comment on calcule la taille de la force de vente? أول حاجة كندير le classement des clients par catégorie et de volume d'achat. ثاني حاجة كنديروها déterminer la fréquence des visites pour chaque catégorie. Troisièmement, calculer la charge de travail globale effectuée par an. Quatrièmement, fixation du nombre de visites par un représentant peut affecter dans une année. Cinquièmement, plutôt, calcule la taille de la force de vente. Ce qu'on veut, ce qu'on peut. Alors, عندنا واحد l'explication واحد التمرين غير صغيور ياك غادي نفهموا به كيفاش كنحددوا لا طاي دو لا فورس دو فونت. ابري انا غادي ندير معاكم دي فيديو على دي زيكزيرسيس كيفاش كنحسبوا هاد لا طاي دو لا فورس دو فونت. داكوغ دونك عندنا ليكزامبل تيب A عندنا 1000 clients au moins 36 visites par an. Ou type B عندنا 2000 clients au moins 12 visites par an. Alors, le nombre de visites réalisées par tous les clients de l'entreprise, شنو كنديرو؟ كنديرو هاد 36 ياك كنضربوها في 1000 كليون كتعطينا 36000 كليون. وعاوتاني كنديرو تيب بي كنديرو هاد 2000 كليون كنضربوها في 12 ديال لي فيزيت اللي هي تقريبا كتعطينا 44000 فيزيت. دونك 44000 فيزيت زائد 36000 فيزيت كتعطينا soit total 60000 visites par an. وهنايا عاطينا قالك ان فوندور في او موين 1000 فيزيت بار ان. شنو كنديرو من بعد؟ كنديرو لا طاي دو لا فورس دو فونت هو لو نومبر دي فيزيت رياليزي بار توت لي كليون دو لونتربريز مقسومه على لو نومبر دي فيزيت رياليزي بار ان سول فوندور اللي هي 60000 كنقسموها على 1000 كتعطينا 60 représentants. Donc la taille de la force de vente égale 60 représentants. من بعد لي زامي انا غادي نديرو تمارين وغادي نحاولوا نديطايو مزيان كيفاش كنحسبوا لا taille de la force de vente. ندوزو لدابا شابيتر اخر سي لا politique de motivation. L'environnement et la motivation. Donc l'environnement et la motivation, on ne peut motiver personne. Tout ce qu'on peut faire, c'est céder un environnement de motivation. Pour Gérard R. et Terry Stephan et Franklin, il y a 10 concepts qui peuvent constituer une variable de l'environnement. كيقولوا لنا هنايا بان راه ما نقدروش نموتيفيو اي بيرسون ولكن كنخلقوا واحد الجو ديال الموتيفاسيون وكاينين 10 ديال لي كونسيبت كي كونستيتيون دي لي فاريابل دو l'environnement. Premièrement, l'enregistrement et la rotation des tâches, encourager et participation, la gestion par résultat. Quatrièmement, un mode de direction multiplicatif. Cinquièmement, le pouvoir de l'esprit, savoir l'esprit des employés. Sixièmement, les relations humaines réalistes. 7. Un environnement tourné vers l'accomplissement de travail. 8. Pour les horaires flexibles. 9. Les critiques efficaces et constructives. 10. La démarche qualité et les défauts raison. Les variables de l'environnement. Les conditions influençant du travail. Les relations dans le travail. Le management social vise à réduire les différents hommes entreprises. Il s'agit d'intégrer un homme à l'entreprise. Il faut assurer une convergence d'intérêts entre l'homme et l'entreprise. L'enregistrement des tâches et les horaires libres, la flexible, amélioration de conditions de travail. Et l'information des biens circulés, la direction participative par objet. Ça nous donne la participation à la prise de décision et l'intégration après la convergence entre l'homme et l'entreprise. هادو كان لي زامي غير فهمه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. ندوزو لي زامي la politique de la rémunération. La politique de la rémunération est le système de rémunération et comment on calcule la rémunération.
Donc, les éléments d'un système de rémunération. La rémunération, les amis, qui le salaire fixe et les commissions après les primes. Le principe de salaire, la définition de salaire, c'est la valeur que peut être fondée sur l'ancienneté et les diplômes ou la qualification de poste. Le salaire, c'est un revenu اللي كنعطيوه لان salarié باش assurer sa vie ديالو. فهمتي كيفاش؟ وهذا لو سالير كيكون اما على حساب الدبلوم ديالو ولا على حساب l'ancienneté ديالو ولا الكاليفيكاسيون. Parmi les avantages ديالو, sécuriser le commercial, le revenu régulier permet d'éviter la stress. كنعطيوه واحد لو سالير كيمكننا باش éviter le commercial le stress. Aidan permet de confier d'autres missions que la vente, simple à calculer. Les inconvénients d'IL le fixe, faible stimulation sur le chiffre d'affaires, les charges fixes élevées favorisent les vendeurs les moins productifs. Les inconvénients d'IL le salaire fixe. نشوفوا d'abord la commission. La commission, définition d'IL, il y a un pourcentage du chiffre d'affaires du vendeur. La commission, les amis, a un pourcentage ديال le chiffre d'affaires du vendeur. Donc, parmi les avantages ديالو, une forte stimulation sur les résultats, après facile à comprendre. La commission, les amis, a un pourcentage على chiffre d'affaires كيف قلنا لكم. Les avantages ديالها, c'est une forte stimulation sur les résultats. مثلا كل ما le vendeur دار واحد réalisa واحد chiffre d'affaires كثر كياخذ عليه un pourcentage. ياك وهادشي كيموتيفيه باش يزيد réaliser un bon chiffre d'affaires. أيضا parmi les inconvénients, impossible de donner d'autres missions que la vente et faible sécurité. Sans vente n'a pas de rémunération. Les inconvénients de la commission, il y a faible sécurité. Sans vente n'a pas de rémunération. مثلا إلا ما باعش هذا لو فوندور هذا راه ما يقدرش ياخذ لا كوميسيون ديالو. ندوزو دابا لا بريم. La prime c'est un système de rémunération. نشوفوا la définition ديالها, étroitement liée à la définition des objectifs. La prime, les amis, كتعطى على حسب les objectifs. كل ما دار le vendeur les objectifs ديالو plutôt وحققوا راه غادي ياخذ عليهم un prime. إلا ما دارش l'objectif راه ما غاديش ياخذ. Voilà. نشوفوا دابا les avantages ديال la prime permettant d'orienter l'activité aussi souplesse à utiliser. D'abord, les inconvénients. Les inconvénients, c'est un système souvent complexe et un système qui est au contrôle nécessaire important. Le contrôle. Les éléments du système de rémunération. Je vous d'abord la politique de la formation, les objectifs et les étapes, les démarches plus application. Les objectifs et les étapes. La formation, c'est la formation professionnelle continue, répétée au rythme de la vie et de la profession. Les objectifs pour l'entreprise, amélioration et l'insertion des travailleurs, qualification et motivation des vendeurs pour les salariés. Aussi, concourir à la réalisation des objectifs de la rentabilité et de la modernisation. Être un instrument et poursuite une politique d'expansion des activités. Parmi les étapes de la formation, c'est la préparation, évaluer les besoins de la formation, sujet de formation, bénéficier, le lieu, le budget, le planning. Deuxièmement, l'exécution assure un bon déroulement de la formation. Troisièmement, évaluation, vérifier si l'objectif et de la formation était bien complet. باش نفهموا مزيان
شنو هي لا فورماسيون لي زامي لا فورماسيون هي c'est transmettre des connaissances et des méthodes et des techniques pour développer la capacité de personne. La formation كتعينا وهي نقلوا المعارف و les connaissances et les méthodes techniques باش ننميو la capacité de personne. ومن بين les objectifs ديال la formation هي améliorer la compétence des vendeurs. فهمتوا كيفاش هاد لا كومبيتونس ديال لي فوندور الكفاءات ديال لي فوندور نزيدو بهم القدام. ايضا انتيغري دي نوفو فوندور هي مثلا فاش كنجيبو دي فوندور جداد لونتربريز راه خصنا نديرو لهم لا فورماسيون. وايضا لا فورماسيون كتمكننا باش نديرو باش نميتريزيو لي نوفو برودوي. الوغ الفوندور ديالنا فاش كيكون عندنا حنايا في لونتربريز وملي كنجيبو دي برودوي جداد راه خصنا نديرو دي فورماسيون على داك لي برودوي. ايضا نعرفوا لا كونيتر اي لو فونكسيونمون دو لونتربريز. مثلا فاش كيجي لنا عندنا ان سالاري جديد لونتربريز خصنا نديرو له واحد لا فورماسيون باش يعرف لو فونكسيونمون ديال هاد لونتربريز كيفاش كتمشى ياك. من بعد نشوفوا